Saith o'r gloch, amser codi, hanner wedi saith, ti dal yn dy wely. 8 o'r gloch, ti'n rhedeg am y bus, 5 munud wedi 9, ti'n hwyr i'r ysgol, 10 munud i 10. Mae'r gloch yn canu, chwarter wedi 10, ti wedi ddiflasu, hanner wedi 10. Aros am yr egwyl, 11. Amser egwyl, 5 munud wedi 11. Yn y ciw pizza, 20 wedi, nôl i'r gwersi, hanner dydd. Ti'n methu ganolbwyntio, 20 wedi 12, ti rili isio cynio. 1 o'r gloch, amser cynio, 2 o'r gloch, ti wedi blino. 3 o'r gloch, bron yn amser mynd adre, 4 o'r gloch, neud y waith catre. 5 o'r gloch, swper gyda'r teulu, 6 o'r gloch, gloch i llestri, hanner wedi 6, mynd i'r clybiau ieuenctid. 7 o'r gloch, cael amser hyfryd, hanner wedi 8, amser mynd adre. 9 o'r gloch, darllen llyfr, chwarter wedi 9, ti'n sgrolio TikTok, hanner wedi 9 pan wyt ti dal ar TikTok. 10 o'r gloch, amser gwely, hanner wedi 10, ti'n methu cysgu, 11 y nos, cyfri defaid, hanner nos, drifftio mewn i breuddwyd. Saith o'r gloch, mae'r larm yn canu,